Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Демо бүгүн видео ыстарга сананным. Тоҕо диэтэххэ, билигин эйгэ үрдээх кытаанах, быһыы-майгы эмиэ күннэтэ уларыйа турар. Ыгар, ол иһин айманар дьон элбэх. Санааҕа баттатан Эдэр да сабыллан хаалбыт дьон эмиэ бааллар, эбэтэр олох кута-сүрэ тостон бүтүннүү олох күүһүн-уоҕун сүтэрэн кэбиспит дьон эмиэ бааллар. Дьон араас. Ол барыта биһи испитигэр төһө элбэх быгыгар баттык өбүгэ олорон ааспыт олоҕун дьайыыта баара ол көстөр. Ол иһин оттон былыр өбүгэлэрбит хайаан даҕаны өбүгэни ырытан, холобура оҕолорун ыал оҥорор буоллахтарына, бу дьон хайдах олохтоох-дьаһахтаах дьонуй, бу дьон уруккулара хайдаҕый диэн ону көрөр буоллахтар. Урукку билиҥҥини оҥорор, турук биэрэр киһиэхэ. Ис туругу кини үөскэтэр, ону дьэ киһи талан ылар, хороҕор ону орох дьон бу ис кутталы, ис куттал диэн ааттанар. Кырык оҥороллор. Орох дьон күүстээх эйгэҕэ кыттыһан, политикаҕа айан кыттыһан бэйэлэрин алыгын аһатыыллар. Мин кими даҕаны сирэй хараҕанньыбаппын, киһи бэйэтин быһаарыныыта. Ол курдук билигин эмиэ дьон бэйэтэ быһаарынар, оннук кэми-кэрдиини дьылҕаҕаан биэрдэ. Сорох дьон оҕолорун ырынса таһыгар куоттардылар. Сорох дьон олох хайаан даҕаны барабын диир дьон эмиэ бааллар. Бу манна үөс сиргэ сылдьан көрдөххө, олох өрө көрбүт уһуктубут уолаттар үгүс элбэхтэр. Олох күн ахсын барабын, кииссэбин. Туох да политика диэн диэҥҥэ кыһамматтар, көннөрү оннук кыах бэриллибитигэр бэйэлэрин истэриттэн айылҕалара уһуктан кэлбит боотур куттаах дьон эмиэ бааллар. Биһи бука бары араас арааспыт. Ону өйдүөххэ наада. Ол иһин сирэй-харах анньыһымыахха наада. Киһи бэйэтэ талар. Ону өйдөөн көрөн, Биллэн туран, ааспыкка эмиэ эппитим, билигин эмиэ этэбин, былаас бэйэтин көрүүтүнэн дьаһайа сатыыр. Олохтоох былаас, оттон үрдүкү былаас этиитин толоро сатыыр. Ону оттон сорохтор өйдөөбөтөхтөр, хайдах ол былаас айылҕа буолуой диэн. Былаас айылҕа илиитин иһигэр баар. Уонна айылҕа көҥүллүүр ычатын иһигэр кини онно, онно дьаһанар. Ол аата айылҕаттан тутулуктаах. Холобура, дьахтар наһаа күүһүрэн хааллаҕына, эр киһи наһаа мөлтөөтөҕүнэ, айылҕа хайаан да сэрии буолар. Ону толорооччу былаас буолар. Ону этэбин, былаас бэйэтэ өйүттэн оҥорон, ону оҥорбот, үөһэттэн үрдүк айыылар, улахан күүстэр. Билигин оттон астрономия астрология көмөтүнэн билэллэр. Онно былаас ону көрөр, ол иһин күнүн-дьылын олох тоҕоостоох кэмҥэ көрөн сөптөөх быһаарыныытын ылынар. Үөһэттэн сахалар этэллэринэн аан талҕаһатыылыр. Маннык кэмнэргэ, ол аата бу иһири дойдуну уһугуннарарга, уол оҕо кутун-сүрүн уһугуннарарга, дьахтары сыһытарга диэн анаан оннук кэмнэр кэлэн ааһаллар. Ону биһи хайдах да гынар кыахпыт суох, мөккүһэр кыахпыт суох. Арай киһи бэйэтин бу быһаарыныытын көрүнэн, олоҕун-дьаһаҕын оҥостон, онно дьэ биһиэхэ көҥүл бэриллэр. Кэлин кэмсинэ сылдьыбат гына, эр киһи быһаарынна даҕаны, ол быһаарыныытыгар бэриниилээх буолуохтаах. Холобура киһини оҕуста даҕаны, кырдьык охсубутум, онто сууттуур буоллаххытына сууттааҥ, бэйэҕит көҥүлгүт диэн оннук этэр кыахтаах буолуохтаах. Ол аата киһи оҥорбут дьайыытыгар эр киһи оҥорбут дьайыытыгар бэйэтэ дьаһанар кыахтаах буолуохтаах. Уол оҕо ситиитэ-хотуута А то уопсайынан киһи ситиитэ-хотуута сэттэлии сылынан барар. Сэттэ саас, 14 саас, 21 саас диэн. Ону билэбит. 21 сааска дьэ. Уол оҕо эр киһи буолар. Манна аата уларыйыан сөп. Аҥалыы аат биэрэллэр. Былыр-былыргаттан аҕалар аҕа ууһунан олорор эрдэхтэриттэн иһин биир киһи аймах барыта атын-атын эбит. Ол иһин буоллаҕына боотур хааннаах киһи диэн туһунан талан ылаллар. Бу иһири уоту кытта үлэлиир киһи диэн эмиэ туһунан, уһанар киһи диэн туһунан. Ону көрөн оттон былыр бу кыра-кыра өптөөх тоҕоостоох дьэ нууччалыы эттэххэ коллективынан диэх олорор кэмнэригэр дьаһанан олордохторо дии. Билигин буоллаҕына барыта буккуһан хаалла. Ол иһин бары тэбис-тэҥ буолан олох сымсах, мөлтөх дьону кытта армиялыахтарын сөп. Онтон ол гынан баран ол быыһыгар эмиэ биир ити араарыыта көстөр. Ол эрэ IT-технологияны өй дьонун армияҕа ылбат туһунан сокуон баар. Итини, итини эмиэ көрүөххэ наада. Ону буоллаҕына киһи Хайдах даҕаны куотунар суол оҥостуо суохтаах. Тоҕо диэтэххэ киһи куотуна сатаатаҕына, маны өйдүөххэ наада, бу айылҕа сокуона. Куотуна сатаатаҕына, ол куота сатаабытын хайаан да кэрэтэн тиийэн кэлэр. Айылҕа оннук оҥорор. Ол иһин киһи буоларга бэлэм буолуохтаах. Ити уол оҕо туһунан этэн истим. 21 сааһыгар эр киһи буолар диэн. Аатын аат ылар, боотур киһиэхэ боотур аатын биэрэллэр. Уол оҕо дьэ манна күүһүрэ кыаҕырар кэмэ кэлэр. Былыр диэххэ, сэбиэскэй кэмҥэ армия үс сыллаах этэ. 18-тарыгар баран баранна хүббэ биирдэрэ кэлэллэр этэ. Ситэн-хотон. Баһаама иһитэр-хотор кэмнэригэр бу дьон Мээнэ оҥорбот оннооҕор бу былаас билигин буоллаҕына биир сыл буолан хаалла. Ол иһин армия улахан болҕомто ууруллубат буолла. Тоҕо иннигий, тоҕо диэтэххэ буолла айылҕа иһин биһымныыр, тыһытыйар игин диэн буолбатах. Сымнаҕас тыын киирэр, өй киирэн киһиэхэ. Киһи өйдөнөн, үөрэхтэнэн, үрүнэ хараҥы хараны эмиэ үөрэх көмөтүнэн, билии-көрүү көмөтүнэн арааран арый даҕаны атынын дьаһанар буолар. Ол иһин буолла итинник арый сымнааһын айылҕа эмиэ киирэр. Бу сэрии букатын атын сэрии, олох атын сэрии, ракета сэриитэ уонна оттон араас техника сэриитэ, ким элбэх техникалаах, ким элбэх Бу интеллектуальнай күүстээх ол кыайар сэриитэ. Ол гынан баран айылҕа этиитинэн бу сэриигэ кыайыылаах диэн баар буолара хаарбах. Тохтуоҕа, бүтүөҕэ, өйдөһүү буолуоҕа. Кыайыынан диэн буолбакка, туох эрэ атын олох айылҕа бэйэтэ суолу көрдөрөн таһаарыаҕа. Иннэттэн киһи бу кэми аһардар туһугар уонна хаама сүрүнэ буоллаҕына биһиги сахалар бу кэмҥэ үс-түөрт аҥар арахсан хаалбаппыт туһугар. Эмиэ куруук этэбин, былаас диэн былаас, былаас уларыйа турар, бүгүн баар хасын суох. Ол иһин буоллаҕына быстах санааҕа былдьаммакка бу былаас куруук баар буолуо диэбэккэ Оттон баар кэмигэр хайдах гыныаххыный эн былаас ирдэбилин толороҕун эбэтэр ис сүрэххиттэн толороҕун, ол бэйэҥ көҥүлүҥ. Ону ким даҕаны маннык олорон эрэн онто дуһу пропаганда элбэх. Ону көрөн истэн. Биир куһаҕана диэн бу сэриигэ биһи идеябыт суох. Урут дьон идея туһугар өлөллөр этэ. Билигин буолан улахан идея суох. Айдар маннык туох аҕалыы эттэххэ барбатах балык миинин курдук оччо-бачча иннэ-кэннэ көстүбэт. Ол оннук быһыы-майгы үөскээн кэлэн. Ону биһиги өйдөөммүт, сөптөөх дьаһал ылынаммыт, көрөммүт-истэммит ким даҕаны кими даҕаны күһэйиэ суохтаах диэммин көрөбүн. Ис көҥүл өттүгэр, тас өттүгэр күһэйэллэр. Билин өссө кытаатыан сөп. Ол мин баҕа санаам буолбатах. Билигин Бу референдум бүппүтүн кэнниттэн байыаннай балаһыанньа биллэриллэҕинэ, тоҕо биллэриллиэй, тоҕо диэтэххэ Россия сирэ буоллаҕына, ити түөрт уобалас Россия сирдэрэ буоллаҕына, ону ытыалаан киирэн бардахтарына, сэрии дьэ биллэриллиэн сөп. Аны ити юридическай өттө. Ону көрүөххэ наада. Бу төһө даҕаны биһи көннөрү боростуой дьон көрдөхпүтүнэ тэһэрии аҕаланна, саанан ытыалаан киирэн бардылар, ракетанан быраҕыстылар, ол аата эһэрии буолла диир диибит, онтукпут буоллаҕына оннук буолбатах эбит. Ис иһигэр киирдэххэ, ол иһин ити һэрии диир дьону хабыта баттыыллар. Ити эмиэ албас буоллаҕа дии, политика албаһа. Ол иһин Сэрии дии, дьиҥнээх сэрии биллэриннэҕинэ, дьиҥнээх байыаннай балаһыанньа буоллаҕына, онно дьэ сирэ талар кыах суох буолуон сөп. Онно дьэ туруктаах буолуохтаах. Ис бэйэҥ көҥүлгүнэн, ис көҥүлгүнэн диэн. Манна биир наһаа үчүгэй комментарий баар этэ. Бу психолог Виктор Франкл кинигэттэн аахпыт, көрбүт, билбит киһи суруйбут этэ. Дьиҥ чахчы бу бэйэтин этинэ-иһинэн, бэйэтин олоҕунан ыарахаттары көрсөн концлагеры туораабыт киһи суруйбут кинигэтэ баар. Психолог концлагеря диэн булан ааҕыаххытын сөп, это ссылкатын иннэ туохха биэриэм. Билигин сүбэлиэм мин бу кэмнэргэ ис туругу киһи хайда көрүнэ сылдьарын аҥардас маннык кэпсэтиирэ буолбакка туох эрэ туһалаах буолуон наада. Тоҕо диэтэххэ аймаммыт киһи элбэх. Ол иһин ссылкатын угуоҕум. Ол киһи дьэ бу бэйэтэ психолог киһи. Ол иһин буоллаҕына кэтээн көрөр. Туругун кэтээн көрөр. Хайдах туруктанабын диэн. Уонна киһи хайдах туруктаннаҕына, хайдах турукка киирдэҕинэ түргэнник өлөр эбитий, түргэнник суох буолар эбитий диэн. Наһаа үчүгэй, сөптөөх сүбэлэри бу дьоҥҥо-сэргэҕэ хаалларбыт. Ону булан ааҕаарыҥ, онно буоллаҕына ити комментарийга этиллибитин курдук наар үчүгэй буолуо дии-дии кэтэһэр дьон өлө аҥаалаахтыыллар эбит, тулуйбаттар эбит. Онтон барыта куһаҕан, өллүм-сүттүм диир киһи эмиэ түргэн баҕайытык өлөн-сүтэн хаалар эбит. Ол аата ортотун тутуу. Былыр-былыргаттан өбүгэбит бу сүрүн тирэҕэ. Орто дойду киһитэ ортотун тутуу. Уонна быһаарыныылаах дьаһаллаах буолуу диэн. Дьаһаллаах буолуу диэн ол аата киһи быһаарыммыт буоллаҕына онтуотун олоххо киллэриэхтээх куолулааһын диэн буолбакка киһи холобура талан ылбыт бэйэтин суолугар итэҕэллээх буолуохтаах. Билигин обществоҕа хайдыһыы буолла. Сорох дьон олох сэриини өйүүр дьон бааллар. Аҕыйахтар биллэн туран. Ол гынан баран былаас өттүттэн иһин куттанан күүскэ өйүүр дьон бааллар. Иккис өттүттэн хайда маннык буолуой, сүрэ бэт диэн утары барар дьон бааллар. Ону ити дьылҕа хаан ыйааҕа диэн буоллаҕына, ол аата киһиэхэ тирээн кэлэр бэйэҕэр. Бэйэҕэр тирээн кэлэр, эйиэхэ талар кыаҕы биэрбэккэ, холобура, кэмигэр ханна даҕаны барбакка хааллыҥ, эригэ барыаххын баҕарбаккын, дьону тыаххын баҕарбаккын. Онтон повестка тиийэн кэлэр. Ону хайдах гыныаххыный оттон? Эйин тирээн илдьэ бараллар. Аны тиийбитиҥ буоллаҕына, дьонуҥ үксүлэрэ сэриилэһэр санаалаахтар. Эн эрэ соҕотоҕун онно автомат тутан баран кинилэр утары барар кыаҕыҥ суох буолан хаалар. Ото барабын диир буоллахха барыаххын сөп. Оннук эмиэ буолуон сөп. Киһи быһаарыныыта буоллаҕа дии. Бэйэн олоххун бэйэн дьаһанаҕын диэн. Ол иһин этэллэр, биир уол оҕо ханна төрөөн өлбөтөҕөй, биир сымыы ханна сытыйбатаҕай диэн ити. Өлөртөн куттаммат буоллун диэн. Өлөртөн куттанар киһи куруук илиитэ-атаҕа баайыллан хаалар. Оннук киһини түргэнник бу маннык кэм сиэн кэбиһэр. Маннык кэм сиэн кэбиһэр. Ону өйдүөххэ наада. Манна биһи сахалар бэйэбит таҕайахпыт, ол иһин политиканан арахсарбыт оччо улахан тоҕооһо суох. Ол иһин өйдөөн, бу киһи бэйэтэ талар, онтон сотору кэминэн олох кыайан талбат кэмэ кэлиэҕэ. Талларар кэмнэрин бүтэрэн билигин. Онуттан ол тоҕо инньэ диигин диэн кыайаҕына олорор буоллаххына эмиэ искин өйдөөн көр. Ол мин этэрбиттэн буолбатах буоллаҕа дии. Мин куһаҕаны түүйэбин диэн буолбатах. Кэм-кэрдии, быһыы-майгы оннукка баран иһэр. Ол иһин дьэ билигин турукпутугар киириэххэйин. Киһи айманан хаалар, киһи күүһэ-уоҕа баран хаалар. Эмискэ оҕолоро повестка тиийэн кэллэ. Оҕолоргун, уолаттаргын хороҕор иккилии уолу кытта илдьэ барыахтарын сөп биир дьиэттэн. Манна хайдах гыныаххын сөбүй? Аан бастатан туран дьэ бу куһаҕан туруккун өйдөөн көр, куһаҕан туруккун хуох гына сатаама. Куһаҕан туругу биһиги аһардыахтаахпыт, ыытыахтаахпыт. Ол аата нууччалыы эттэххэ проживание диэн. Ону холкутук ыытан аһардан, онно тыыныы үчүгэйдик көмөлөһөр. Эр дьоҥҥо анааммын Бим Хоф тыыныытын угуоҕум, бордук эр дьоҥҥо аналлаах, ону эмиэ кэпсиэҕим. Уопсайынан сыыйабайаманы баран иһиэхпит. Эйгэ үрдээх хамсааһыннаах буолан санаалар быстах-остох кэлэллэр. Ону алыгыныҥ. Дьэ, ол курдук. Хайаан даҕаны ыытарга үөрэниҥ. Ол кэмҥэ буруйдааһын диэн суох буолуохтаах. Баһаама кутталлаах буруйдуур диэн. Военкомат дьонун буруйдуур, ол повестка аҕалан биэрбит участковайы буруйдуур туох да туһата суох. Бэйэҥ санааҕын көрүөхтээххин, бэйэҥ туруккун көрүөхтээххин, ис туруккун. Оччоҕуна онтон арыллан кэлэр быһаарыныы, инники хамсаныы. Мунан хаалбыт киһи таах сапсалыгырас буолан хаалбыт киһи тугу быһаарынай? Тугу даҕаны быһаарынар кыаҕа суох. Тугу даҕаны сөптөөх тоҕоостоох суолу үүтү-хайаҕаһы булан ылар кыаҕа суох буолан хаалар. Ол иһин аан бастатан туран манна ыксаабакка, олуһуйбакка сахалар идэлэрин өйдөөн көрүҥ. Бэрэ, хайдах-хайдах буолабыт диэн. Бастаан киһи оттон хаба бэрдэрэ мунаахсыйар буол, бэрэ хайдах-хайдах буолабыт. Бэ тохтуу түһүөххэ бэ, тыынна ылыахха, табаахтыы түһүөххэ диэн, уоскуйа түһүөххэ диэн. Уоскуйа түһэллэр. Өйдөрүн, санааларын сааһылыыллар. Уолҕамчы санааҕа киирэн бардыҥ даҕаны, били этэргэ лабааһыларга иһиэттэрэн, ол аҕатын сиргэ дьэн биһэллэр эйиин. Ол иһин киһи туругун тутуохтаах, уоскуйуохтаах. Тыынныҥ, холкутаатыҥ. Хороҕор буоллаҕына бурдук эмискэ төлө ыстанан кэмигэр бурдук эппиэттэһии баар буолар. Ыһыытааһын, хаһыытааһын игин диэбит курдук. Ол да кэмҥэ дьону буруйдаабат буолаата. Бу дьону буруйдааһын эппиэтэ хайаан да эргийэн кэлэр. Өйдөөн көрүҥ. Холобура, уголовнай дьыала буолар. Буруйа суох киһини өлөрөн биһэллэр. Өлөрүөхсүт буоллаа суол нөҥүө олорор. Дьэ бу дьон айманыы бөҕө буолаахтыыллар, биллэн туран айманаллар буолар. Дьэ бу киһини үөх да үөх буолаллар, буруйдаа да буруйдаа буолаллар. Төһөнөн күүскэ буруйдууллар, оччонон буоллаҕына бу өлөрүөхсүт буруйа аччаатар аччаан иһэр. Кини уутта кураана таххан кэлэр, арай туран. Олох көрдөрөн туран туох да билсиитэ-көрсүүтэ суох киһи. Тоҕо оннук буоллай? Тоҕо диэтэххэ буруйдааһын баар буолла. Ону өйдүөххэ наада. Кими эрэ буруйдуур буоллум. Сахалар ону билэллэр этэ, ол иһин кэнэннэр дии саныыбыт биһи билигин. Ээ, барахаттар кэнэн буоланнар диэн. Биллэн туран кэнэн быһыы эмиэ баара буолуо, үөрэх иһин суох буоллаҕа дии. Ол гынан баран биһи билиҥҥи аныгы үөрэҕи уонна бу ис туругу холбооммут, ис ылыныыны холбооммут сөптөөх суолбутун ииспитин булунуохтаахпыт. Онтон дьэ салгыҥҥа таххан тыынан, салгыҥҥа элбэхтик сылдьан, салгын куту билин ыраастаан. Онно айылҕаҕа сылдьаатаҥ. Дэриэбинэҕэ эйигин салгын билин киттийэн хаалла. Салгыҥҥа олох көстүбэт эттиктэр дьон санаалара наһаа хойунна. Аҥардас биир ыал айманар буоллаҕына дэриэбинэ эйгэтин киттитэн биһиэн сөп. Ол иһин иннэ эбэстэн, иннэ туохтан анаан туохтары оҥоруохха сөп. Туох этэй? Сиэри-туому оҥоруохтаахпыт. Ыраастаныы курдук. Дэриэбинэлэрбитин ыраастаан айманыы суох буолуохтаах. Маннык ыарахан кэмнэргэ оттон дьахтар бараххан хайаан даҕаны бу иһигэр мунньуллубут ыар тыынын таһаарыныахтаах. Кэп туонуу диэн баар. Оһоҕун иннигэр олорон эрэн кэп туонар. Бу мөлтөх буолартан куттаныман, айылҕалаах ийэ мөлтөх буолар. Айылҕатыгар кэм чугас киһи. Инник туохтуур диэххэ сөбүй, чэ билэр-көрөр буолар эбит туругун. Онтон өйгө баран хаалбыт киһи гэнэ дьэ курдук принципиально политиканы тутан бара сылдьар маннык буолуохтаах диэн баран. Ол курдук. Ону дьэ бэйэ быһаарыныта диэн. Салгыҥҥа тыынаргытыгар хайаан даҕаны ыраах эргитин. Уонна дьарыктар бааллар, үрдэ элбэх дьарыктар. Биһиэхэ билигин баһаҕа эригэр холобура арыый даҕаны интеллектуально сайдыылаах дьоҥҥо өй өттүнэн барбыт арыый да аныгылыы көрүүлээх дьоҥҥо Николай Николаевич Сапранеев Оша медитацияларын ыытар. Онно ыһыытатан-хаһыытатан тыыннаран киһи иһигэр мунньуллубутун таһааттарар. Кинини булаҥҥыт кининэн дэлби дьарыктары оҥоттороҥҥут бу кэмҥэ туһаныаххытын сөп. Ону тэҥэ оттон мин билэр-көрөр киһим Алгыс Уйбаан баһахалыы санаалаах дьоҥҥо тирэх буолар. Үрдээх күүстээхтик. Эр дьоҥҥо, дьахталларга тэҥинэн бу икки киһи үрдээх күүстээх көмө буолуохтарын сөп бу кэмҥэ. Онно эмиэ найыланыы диэн суох буолуохтаах, киһи найыламмакка олох кинилэр эрэ быһаатахтарына быыһыыллар диэн эбэтэр бу кулан видео таһаардаҕына ону көрдөхпүнэ эрэ уоскуйабын диэн оннук суох буолуохтаах. Киһи сыыйа-баайа тирэҕин ылан баран өйдөөн бэйэтэ бэйэтигэр буолан оннук бу кэми туорууран аллах. Сотору кэминэн баҕарбыт даҕаны тэрилбит үлэлээбэт буолуоҕа. Оччоҕуна бэйэм бэйэҕэр хаалан хааллаххына, видео көрбөт буоллаххына эмиэ оччо үчүгэйэ суох буолар. Киһи бэйэтигэр эрэниэхтээх, айылҕатыгар эрэниэхтээх. Аны туран буолла уолаттар оттон наһаа мунаарар буоллаххытына повестка кэлиэхтээх дии иккис категорияҕа сылдьаҕын игин эбэтэр сааскынан хапсыбаккын бу хапсар дьону хомуйан бардылар. Эйиин баҕар сотору ылыахтара, эмиэ повестка кэлиэ, ону хаараҥныыр дьэ толкуйдуур игин буоллахха бу киһи быһаарыныы ылынан баран тэппитин курдук киһи холкутугар түһүөхтээх. Аны биир эмэ ыйытыы киирбит этэ дьону өлөрөр, дьону ытар бу саха киһитин сиэригэр баппат диэн. Наһаа диэн буолбатах буоллаҕа дии. Быһыы-майгы балаһыанньа үөскээн хааллаҕына киһи миэхэ үс сыллааҕыта эппиттэрэ. Дьону өлөрөр буоллаххына айылҕа этэр буоллаҕа дии миэхэ арай. Дьону өлөрөр да буоллаххына кырга суох абааһы көрбөккө эрэ өлөртүүр буол диэн. Тыый диэммин эс хайа үрүн. Ама ол үс сыллааҕыта. Хайа муҥун ол киһини өлөттөрөөр гынаҕыт дуу диэммин. Соһуйар буоллаҕым дии. Ону этэллэр билбэккин-көрбөккүн кэм-кэрдии хайдах кэлэн иһэрин. Араас кэм-кэрдии үүнүөҕэ. Ону дьоҥҥор-сэргэҕэр кэпсиэҕин. Дьоҥҥун-сэргэҕин алыгыныаҕын. Ол иһин ини билиэхтээххин диэн. Ол аата, биллэн туран, онно тиийдэххинэ, өстөөх эйигин ытыалыы сыттаҕына, өстөөх буоларга тиийэр буоллаҕа дии. Ытыалыыр киһи оттон атын тылынан хайдах ааттыахпытый? Утарылаһааччы диэхпитин сөп дьэ. Ытыалыыр кэмигэр эн оттон илиигин уунан баран бэринэн эмиэ бэйэм тугум буоллаҕа дии. Аны буолла анараа дьон наһаа кырыктаахтар, билигин кинилэргэ билиэн ылбат туһунан эбэтэр билиэн ыллахха бу телеграм-каналларга бэйэбит да киниэн бааллар. Билиэн ыллахха хайдах ордоон муннан өлөрөр туһунан. Ити кырык диэн. Кырыкка оло барымыахха наада. Киһи холку туруктаах буоллаҕына, киһи аһаҕас туруктаах буоллаҕына уонна кыбыстыбакка бу быһаарынным, быһаарынным. Эбэтэр куоттум, эбэтэр бардым. Бэйэм быһаарыны ылынным. Онтукка бэриниилээх буолуохтаах. Иэрэҥнээн-хаараҥнаан икки хаарыкка дырыйанан хааллаххына, оччо бу өлүү аһылыга буолуохтаах. Ол иһин киһи бэйэтэ быһаарынар кэмэ диэммин көрөбүн. Биллэн туран, оттон судаарыстыба туһугар оччо үчүгэйи суох кэпсии олорорум буолуо. Ол гынан баран инник кыаҕы айылҕа да бэйэтэ биэрдэ. Ону мин саха дьонун үчүгэй куһаҕан диэммин араарбаппын. Биһи бэйэбит аҕыйахпыт. Урукку туруккаттан бу саха дьоно 300 000 киһи диэн хааччахтанан хаалбыт. Уон улуус отуттуу тыһыынча киһи. Онтон кыайан таххыбакка өнүйбэккэ сылдьабыт. Ол иһин этэбин ити элбэх иэри-туому оҥорон, элбэхтик этэн-тыынан бу саха ахсаана элбиирин туһугар. Ордук элбээри гыннахпытына кэлэн хомуйан илдьэ барбаттарын эбэтэр атын сиргэ көһө турбаппыт туһугар элбэх туомнар оҥоһуллуохтаахтар. Биир эрэ киһи буолбата, биирдэ оҥорон иһэн баран сөп буолла оҥордум диэн буолбатах. Эйгэҕэ маннык былыр өбүгэ оҥорбут ыйааҕа олорон хаалар. Ол баар ону биһиги көдүрэн, ону биһиги уларытан бэйэбит өйбүтүнэн-санаабытынан хайаан даҕаны иннэ дьаһаныахтаахпыт, көрүөхтээхпит, истиэхтээхпит, өскөтүн биһи айылҕаҕа олоробут диир буоллахпыт. Ити курдук. Дьэ билиҥҥи кэмҥэ инник, ол аата киһи туругун көрүнэригэр Дьэ Вим Хоф диэн киһи туһунан этэн аһардым. Ити киһи буоллаҕына тыынынан дьарыктанан иккилии чааска тиийэ мууска онно бочкаҕа киирэн баран мууһунан толотторон олорор киһи баар. Туругун уларытан, подсознаниетын халайар киһи. Укол биэрбиттэригэр иммунитетын үллэппэккэ, иммунитетын бэйэтин санаатын тохтотон кэбиһэр киһи. Биһи иммунитеппыт атын туох эмэ тэттик киирдэ даҕаны үллэн, тигинэтэн киирэн, охсуһан киирэн барар. Ол иһин температурабыт таххарыгын. Аны кини буолла куттала суох бу. Куттала суох уколу биэрдэхтэрэ дии. Просто организм ону билэн охсуһуохтаах. Аны кини ону билэн организмын бэйэтэ уоскутан кэбиһэр, тохтотон кэбиһэр. Оннук киһи баар. Ол киһи тыыныыта баар, аны эмиэ сылкаҕа угуоҕум. Уонна ата араас ыраастанар ньымалар элбэхтэр. Онто биһи сахалар буоллаһаама ыраастаныыбыт айылҕа буолла. Ол гынан айылҕа атахха араһанаартыы сылдьар буоллаха ыраастаныы буолбат. Айылҕа атахха атахха ытыы хоҥуу сылдьар буоллаха эмиэ ыраастаныы буолбат улахан. Туругу тутуу диэн баар. Маны дьэ үчүгэйдик билиэхпитин наада. Онно бу кэми аһардан, үчүгэйдик аһардан, наһаа өр буолуо суоҕа. Биллэн туран, наһаа өр буолуо суоҕа диэн этии киһи хайдах ылынарыттан, киһи хайдах көрөрүттэн уонна кэм-кэрдии эмиэ кээмэйинэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Оттон онно туруктаах буолан бу кэми аһардан үчүгэйдик, холкутук иннибит диэки баран иһиэхтээхпит. Өссө даҕаны сибээскэ баар буолуохпут, ис турук туһунан өссө даҕаны кэпсэтэн оҕолорбутун, ыччаттарбытын, дьоммут-эһэргэбитин бу кэми үчүгэй үчүгэйдик аһардалларыгар, туруктаахтык аһардалларыгар уонна тыыннаах аһардалларыгар көмө буолуохтаахпыт.